Bade ki goijjum, short term, long term, short term, medium term, long term hísabe plan ókkol gorí, endilla añárar koumottú endilla manúic ókkol boi plan gorí, añárar gín añárattú gorá foribó. Toi añárattú yián nái. Ar deki ham goré de, ere deki añárattú ar honó uggwá group e Rohingyare influence goré hoó de yián añáralla cúndor no. Añárattú ki ói zagói, añárar cause gán endilla serious, endilla deki desperate situation, yiánore ar hodúne doro bole ke, dola koum ókkol, NGO ókkol asé, tará manage goré, antóle ar hodún government ókkole hodúne deki yiánore manipulate goré. Manipulate goré. Toi añárar átot, añárar agenda, añárar policy, añára banai fari de, añárattú endilla tíai fela foribó. Añára tíai endilla faille be añárar koumor hálot añára bodoli faijjum de. Átala buli koumor bútore manúic ín beggún aá foribó ek zagat boi, bála gorí añárattú plan uggwá gorá foribó. Íba gorí añárar national policy, añárar action one, plan A, plan B, endilla bála gorí boi ar añárattú plan ín banai, añárar faisala añárattú gorá foribó. Toi ehón ze system asé, íba endilla no, añára deki ar hodún influential. Añárare badda hottu ikka tuikka influence goré. Influence gorí. Ji. Íbare deki ere átala ham goitté añárattú soccai yadde sóiyi hoódde yiánore montú raká foribó. Ere añárattú ARU problem óiye de yiánore ki sóiyi nái, ere bútore deki problem. Yiánor zoriya mamala óiye. Toi ehón montú endilla gorí zaile añára incállah kamiyab óiyum. Toi koumor bútore mor ekkán request. Ehón añárattú Malaysia hoóde dec yián ekkán beci important. Ji. Malaysia government e foilla cúruttu first leader, uggwá wall or maze Najib Tun Razak ore beci cúkuriya gorir, kiyólla buli hoile first uggwá wall or maze endilla Rohingyalla mate aiccé de uggwá prime minister. Te endilla decor maze añárattú ere koum ó asé, añárattú tarare develop gora foribó. Ar zará young generation, itarare zodi añára develop gorí aní, añárattú uggwá ki aibó? System aibó. System or uore añára ham gorí zaile, incállah añára kamiyab óiyum. Honesty, system, inor bútore zodi añára zodi ei manúic inore torki gorí aní fari, montú añáralla incállah. Añárattú uggwá héen óile beci joldi se, joldittú joldi uggwá beggúnore dhak diyóre, zedún añára Rohingya activist asé, leader ókkol asé, manúic ókkol asé, in beggún honó ekkán zagar maze joldi se joldi boiyóre ham ekkán gorí sonnán beci zoruri. Ere hás gorí zennán onek hotá hoiyó, Malaysiar Prime Minister Najib Tun Razak ziba asé, ibar gura koume, Rohingya community gura duniyar maze, ar hás gorí Malaysiar maze asé, itara beci ibare cúkuriya ada gorer. Ar ibaye ze niki uggwá government hísabe ze step gán loiye, en woktor maze, en ekkán Malaysia decor maze, ere hotodilla party ókkol asé, hotodilla organization ókkol asé, itara to miliyóre ham gorer dottot. OIC maze dun foreign minister ókkol miliyóre ham gorer dottot maze, Rohingya miliyóre kiyólla ham gorí no farer, yián tara nize uggwá perecani yián maze. To en uggwá añárar uggwá golden chance, iba uggwá añárar uggwá cúnar dilla mouka. Mouka ibare Rohingyar bútottu kessú aijjó foijjonto, mani nizor personal interest olla, nizor, mani nizor mafador uzu taniyóre, añára Malaysiattú ki faida gorí fari, Malaysiar hókumotottú ki faida gorí, héndilla kiyólla zar bolla sath de hodún asé. To ítarar yó beggúnore yián request gora zadde ki bole, yián ekkán koumolla beci zobordost ekkán golden opportunity. Yiánore añára cúndor gorí zodi koumor mafadolla estemal goille, añí to hámica ekkán hotá hoi de yián óilde ki bole hoile, añárar koumottú zodi uggwá system one ziba hoiye, zodi aiyér de óile, fottí uggwá maincóre zodi tarar ekkán ekkán ham zodi bari de óile, ham añárar in bari diba de, baáttu manúic udár gorí ana foribo, añárar hamore gorai bolla, hé duggún añárar koumor bútore ham asé, lekin sóiyi position or maze no foronor zoriya sóiyi. Te hétolla iba aruggwá Rohingyar uggwá ettehad de ettefak óibolla aruggwá dhak diya zar koumore. Yián buziyóre, halotor buziyóre, decor maze maa boinor uore zulum ódde hínore buziyóre, decor maze gór fura diye de hínore buziyóre, nizor mafadore ek hañsar maze rakiyóre, zulum óiye de hínore insaf goriyóre, añára ek tebelor maze aiyóre boi faronnan beca beci zoruri. To iba añárar episode or last, hás gorí añárar mane ki, Mister Tunkin añárar studio maze aiccé, ar Vision studio maze aiccé, híyanolla buli beca beci cúkuriya gora zar onore. Ar añárar zedún viewer asé, tarare beca beci cúkuriya gora zar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.